En prinsipio e motibu di nos akshon ta e e retiro abrupto di señor Manuel, pero despues na a lo largo e manera ku nan a trata señor Manuel el a disidí ku e no ke traha pa PDVSA mas, anto e ora nos a bisa ku nos ke garantia di nos tambe nos trabou ku nos tin garantia ku tin lo tin salario pa hopi luna mas i tambe nan a nombra un un direktor nobo ku nos mayoria trahador tin hopi problema dikon nan a a nombra nèt e den e posishon ei. Anto entretanto ayera nos a entrega un petishon na e gerente ku tin awor aki pa e atendé ku Venezuela. Nos a tin algun punto i nan ta nos ta ke garantia di trabou pa tur nos empleadonan, nos ke tin garantia ku tin salario pa tur nos empleadonan, anto tambe tin un par di e miembronan di staf di staf den topnan i tambe ku nan nan kabes ta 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 na peliger, anto ku nos ke garantia tambe ku nan por keda, anto tambe nos a sugerí nan dos hende ku nos lo ke pa ta nos manager maske ta interino pa un par di tempu. Anto asina nos a entrega e karta ayera, nos ta wardando riba nan respuesta te ainda, pero merdia, despues merdia nos a haña un memo ku a sali ku ta pidi nos pa bin traha. Anto einan e trahadornan di no, nos no ta hañando atenshon di gobièrnu di Boneiru ni nada, anto E e e kos e sumpiña ku no ku tin den pa gobièrnu ta e e e a entrega di krudo pa pa Country Global. Anto ora nos a para e e truk un ratu paden, ora el a kaba karga nos nos a sera porta pa e no sali. Anto e ora diripiente nos a haña atenshon di tur hende, pero ainda nos ta wardando e kontesta Di riba e preguntanan ku nos a hasi na gerensia. Nos a komprondé ku Gezaghebber Rijna a hasi akto di presensia i tur e diputadonan tambe. Kon e kòmbersashonnan ei a bai akinan dilanti porta di Bopec? E kòmbersashon a bai trankilo, pero nan a bisa hopi a lo largo sin bisa nada, pasobra nan ta bisa no ta nan responsabilidat, nan ta bezig ketu bai pa Wak kon Boneiru ta keda haña koriente ku awa. Nan di nan tin un plan sosial pa nos, pero mi sa ku nan por tin un plan sosial pa trahadónan ku aki tin nan tur hende ta ta riba 2000 dòler, ke men aki nan tin un bon salario, ke men di un plan sosial. Mi ta kere Bonei gobièrnu di Boneiru por karga un plan sosial pa nos nan aki, pero Nos ta dun'é e cosa pa papia ku e gerencia wak ta kiko ta pasando te kon leu nan por yega pasobra nos no ta tende nada di e gerencia, nos no ta tende nada di bo di gobierno, nos ta riba un espera kinan. Nos tin 90 90 y pico trahadó fiho na Bopec, nos tin contratistanan tambe ku a kuminsá traha den Bopec awor aki pero nan nan tambe ta afó, anto e contratistanan tambe no ke traha ku e director nobo. Esei ta hasi kos mas mas hodido pa Bopec. Ya, e direktor ta un hende ku tin hopi aña den Bopec. Bèrdat e tin hopi aña den Bopec, e ta hopi hefe di mantenshon pa hopi aña. Pero komo hefe di mantenshon awor nos tin un Bopec ku den un deterioro i tambe hopi korupshon a pasa su dilanti, anto nunka e no a denunsiá nada. Anto e ora nos a bisa ku no nos no ta konfi'é mas. Nos tambe ta pueblo di Boneiru, ke men nos tambe ke drumi den airco ainda, pero si e mester bai asina leu, nos lo fòrs'é, pero hopi bia nos no por hasié pasobra sigur gezaghebber lo bin ku un un noodbevel ku tòg nos lo tin ku entregá e e fuel, pero ta esei nos ta nos ta maneh'é ku ainda nos ta nos ta gewoon sigui nos ta nos no bisa nos ta riba un wèlga kompleto pasobra nos ta zòrg pa tur kos ku ta sosodé den Bopec bai na un manera safe, manera ke mester ta. Ya, Bopec no ta un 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 klòmpi di nos ta bisa klòmpi oro klòmpi diamante den Karibe aki. Pero loke ku nos ke pa PDVSA hasi of e ya nan tin hopi embargo riba nan, nan tin sankshonnan merikano tambe ke mende ta ta nos a mira ku ta bira hopi difisil pa tòg sèn yega pa yega pa sigui e mantenshon i sigui drai e e terminal pero ya nan ta primintí awor ku nan ta primintí ku nan lo ta sera anto nos ke garantia seka nan awor. Of seka gobièrnu. Ya, mi sa ku gobièrnu por duna nos garantia ei, pero ta nan tin ku duna nos garantia.